Joysing Doloi Auditorium Hall along Traditional Village Headman Kaching Room Pen, Traditional Village Development Council Pen, Customary Law Putak, Kachethan Tok Japan, Karbi Rong Asar Amei Pen 24 plus asong atum, arnisi apharman Kachethan Tok amai kapado pon. Karbi Anglong ke 6 schedule long lapen laso havar mate isia rong long kacharia chakong ke rong asar hendo. Laso thepi and ponsi kidam tang phai kuni ni phai trokarni Karbi Rong Asar Amei Pen 24 plus organization atum patirpi ponsi Dibhu Joysing Doloi Auditorium Hall along Traditional Village Headman Kaching Room Pen Traditional Village Development Council Pen Customary Law Putak arnisi apharman Kachethan Tok amai padupon. KRAA amai phu Dhormo Singh Teron Pen Kachethan phu bangso amai long KFA mai phu Avinas Ronghang 24 plus organization convener Litsong Rongphar Shillong KSA, Tejpur KSA, Shillong Village Chairman Avinash Timung lapen bangsuri siso se Rong Asar atum chetong dunsi bangso putak kachethan chemum paduponlo. Laso hut Shillong Pen kachetong dun Shillong Village amai phu Avinash Timung Pen perangke tumathengno kaninche tengke K Sopan kirai komche phansi Indian Constitution along 6 schedule aron selam ponlo. Laso rona tengpensi Meghalaya long inglong aso atum ansi Rong Asar chulong chotlo. Lapen isia rong havar along ke Rong Asar henlo ke thenai athe bisar kindar penchenglo ason kaching thura mudu anta Rong Asar atumsi chepari deng ponlo. Lapen inglong aso ka liatum longle namlong le pusi pherangke thengnu ningche pon. Rong Asar lo hedi lapen ningkat sirkep malone Rong Asar kitlem hapu genele tumke elected ke la election lo so ne ningkat thom jabatai ke thom lo ne Rong Asar ki man hedi ke nonta ne la chief of village council ke member ke do bom lang nonta la rong retro an lang bom lang he member lang dan la ke plants la tim plants pen la semang dim sita ne tum ta prang pen ta di ne tum ting long so amat la semang tum pen klem rap pen lo dam rap pen lo alang li tum kilong ason ne tum ta la son lo klem bom lo lapen hapu ni tum Rong Asar pulote hapu ge dom supreme power lo rong kidoan ke development kidoan ta ronga pen central scheme ke Rong Asar pen si wang nampo village council pen seta hapu ason klemna ji puke kali hedi la son nangki tum panang ki thanson ni tum hapu ko son ma ki klem ko la ancholo Halapu KRAA kongchun bang ropen hansi kaningche tengke keram tangninkan surihini ra kre troxia ningkan KRAA po song mahang pathek ponlo sedame sarkar atum ke berthi bajok nilitum aja ko nangpa boblu bonta nilitum che song bom bang bom pen Traditional Development Council pen Traditional Village Code sedame long ponlo voipit sedame bang soputhak non pu anta sarkar pen nangpa plain pipelang la sojok nilitum Karbi Anglong ke doan constituency pen bang suri so se Rong Asar atum pen chingrum si pini Kachethan Tok pen ke do ke thak jia phansi bang so amai deng ponlu pusi ningje pon ni jang re pung dong pen nilitum kasari kasalong nimali ni du bali boy pisa me pini anta sarkar hin bani lo kan thangna asawai ta ave ta pen asawai na pije bang apialam lo pisa tame nile apai nilitum phan langret pen nilitum phan berthip sila so puthak nilitum ningang ji pen sila bang so song bang senglo sengdet pen pining pen aning kan bo kengam jior det pen nilitum son nilitum la pong lo ini nilitum penang an traditional village council la pen ke TVC traditional village court la hai sita me long lo sita me non an nilitum nang pajir jelang nilitum an so se Karbi Rong Asar Amei kisi pangtang pon puji an si nilitum la bang so Karbi Rong Asar Amei jakong doan sita me cipalong je pan nilitum an si klaim ke dam je pan si pini la bang so Amei News report long Sudarinti Karbi Anglong live